Паян Владимир Путин президент Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвне ирттерчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Хусан ҫывӑхӗнчи Ҫӗнӗ хулара, Иннополисра йӗркеленӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пирӗн республика ертӳҫине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн йышне кӗртнӗ. Анлӑ лару умӗн регион пуҫлӑхӗсем, ҫӗршыври влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ служба ертӳҫисем ҫурт-йӗр тӑвас тата хуласенче хӑтлӑ хутлӑх йӗркелес ыйтӑва ҫавра сӗтел хушшинче тимлерӗҫ. Михаил Игнатьев инженери транспорт инфратытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ секци ӗҫне хутшӑнчӗ. Тӗп ыйтусем – ҫурт ҫӗклеме уйӑракан ҫӗрсене инфратытӑмпа тивӗҫтересси, строительство тытӑмне улӑштарса ҫӗнетесси, ипотека кредичӗн хывӑм процентне чакарасси. Республика Пуҫлӑхӗ ҫынсем кивҫен илекен укҫан хушма парӑмӗ 8 процентран иртмелле маррине каларӗ.